Son sourire engorgeait la vallée de courbes blue jean, le désir bleu de son soupir dédié aux premières nuits, l'éternel souffle de sa jeunesse. Anya se conformait au rêve inespéré de l'attente. François adorait son allure féline, il accédait aux landes chastes de son geste. Le présent ressemblait au chant que l'on cherche dans une manne mystique, il prenait des mines de reine sous les étoiles d'éole. Les foulards d'Anya injectaient dans l'air les saintetés magiques de l'unité des mondes. Elle s'éternisait, peau et l'assaut soudain de sa modération larmoyait sous les psaumes de l'ombre. La vaillance diffusait les scrupules naissants de son idylle. François s'imaginait sa présence dans les longues mélodies alentour, crinière au couloir d'espoir, main blanche au ramage de Diane, petits mots griffonnés sur le papier d'azur, angoisse sous les charmes de la fenêtre, avenir au creux de son être. Il élevait mentalement une sorte de drap que la vie tend sur le soleil de l'âge. Il aimait la regarder rire, cueillir cette attitude turquoise que la mer pose quand l'écume se fait rose. Il l'honorait et découvrait en elle les astres divins de la renommée des anneaux. Lorsque le crépuscule avançait, les mèches d'or d'Anya s'harmonisaient aux collines du Sahara. Elles s'agitaient dans les ondes des murs et se transformaient en cygnes sur l'escalier d'un murmure. Anya s'avérait venir d'une fortune péremptoire que rien ne peut éteindre, mais que la totalité accomplit. Sa tendre voix colorait d'une encre indélébile les perles de pluie. François se baignait dans ces graines d'eau que l'abondance protège quand la monastique devient chenale. Après quelques mois d'absence, Anya revenait au domaine des sables. Ses cheveux blonds flottaient dans l'atrium comme le suc sacré d'une étole qui s'envole sur les carnets translucides du temps. Son épaule divine balançait les calligraphies soudaines de Vénus, sa chevelure accrochait aux statues les prospérités immortelles de la caresse. Sa complainte, aussi douce que la mousse, suspendait au crépi les phrases rouges de la vigilance. Le soin tendu de François réveillait dans la soirée la déesse virginale de l'adéquation. Sa bouche, somptueuse et cristalline, soumissionnait au poivre de son contour le sel dévot de la conquête. Derrière ses pas, les parfums ancestraux ondulaient d'offrandes devant les dieux semblables du mystère. Souvent, des oiseaux s'échappaient de ses doigts d'aigre doux. Ils montraient à François le sentier de leur liaison. Anya enlaçait quelquefois dans la complaisance du jour l'océan sombre de cet amour qui pesait sous les hublots de la tour comme l'inquiétude apparente des craintes de François. Il pleurait l'impossible, il ne croyait plus à la constance des choses. Désespéré par les friches de douleur, il appelait les idoles de bronze.